Azul, azul fell-awen. Ass-a ad nruḥ akka argaz lɛali. Nruḥ-d negwi-d la tente a sidi. Ad neṭṭes ass-agi rrif n wasif. Yewwet-d akk ugeffur. Nṣubb-d kan deg ṭumubil, nniɣ-as anta wicca. Surfet-iyi akka yettcubbub akk ucebbub, waxa ṭṭseɣ daxel ṭumubil. Nniɣ-as ur nettu ara kullec, ad nruḥ kan ciṭuḥ ad neqqim, ad nẓer ma d-yewwet ara ugeffur. Iqqar-ak, arwaḥ, berka ur ttxemmim ara négativement. Sasa-d kiḍani war lqaɛa, tekkat din rreɛḍ. Dur, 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 dur. Mačči dagi ad d-iwet ugeffur-a. Dihin ad d-iwet ugeffur. Imi d ugeffur. Ad d-rewleɣ, ad k-ǧǧeɣ kullec dihin. Ur zhiɣ, ur friḥeɣ. Ur zhiɣ, ur friḥeɣ. Ur friḥeɣ. Mu yeɣli-d ugeffur dagi, neɣ? Teẓram, tettraḥ-d rriḥa-nni n ttjur akkit akal. Teẓram, ttmektiɣ directement Madère. Ṣṣeḥ, ad tɛummeḍ ciṭṭaḥ, ha? Ciṭṭaḥ. Meɛna s les frites-nni. S la frite. Et on... Acḥal i d-nedda? Ay, bada, ccbaḥa. Smi wagi? Irḍa. Amek acu tenniḍ ɣef umkan-agi? D lǧennet. Ha? Ṛṛeḥma Ṛebbi, yerna teččureḍ f lbu. Ass-agi ad tcummeḍ f lbu. Atan usiɣ-d déjà ar dagini. Ameɛna, ur neṭṭas ara dagi. Yella yeččur akk d les familles dagi. Agertil-nni n plastik, atah. Tik, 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 tik. C'est tasebbaṭ-nni n Aladdin. Ana bɣar. Fkiḍ tuɣ les claquettes. Hma neɣ d acu ad as-txedmeḍ i uxxam-agi n plastik? Tagi as-neqqar une tente 2 secondes, Quechua. C'est une marque, Decathlon i txemmem ccɣel-agi. Tsemma akka tura ad nexdem la pub, mac. Ha? Akka tfehmeḍ acu xeddmen. Xaṭi, baẓa, acu txeddem. Ah, teṭṭfeḍ, tettskaliḍ deg les côtés-agi, ur k-tessafeg ara. Ah, la, atan i tfehmeḍ. Ah, tura nefhem, ur nefhim ara. Ih, taqerbuzit. Taqerbuzit, tḥemmel la couleur rouge. Nekk ḥemmleɣ azeggaɣ. Ḥemmleɣ azeggaɣ, ula deg uxxam-nneɣ qqaren-iyi-d ass-a d taqerbuzit, tellement ḥemmleɣ azeggaɣ. Ah, fell-aɣ. Ɣas nettu les claquettes, maɛlic. Ad xemmeɣ iḍarren-iw ar daxel n waman. Ama ahat ad iḥlu yiccer-iw. Ad iyi-d-igem ur timpuzag atta. Sɛiɣ tifdent tafelɣat. Ad d-iffeɣ Mugli daxel-agi. Ya Mugli! D argaz n Mugli. Wellah ma skaddbeɣ-d fell-awen. Kecmeɣ ar daxel n waman-ina, cucfeɣ akkit, dduqseɣ-d akkit. Sɛan ciṭṭuḥ akka gina n lemleḥ. Mais d afelleq, d isemmaḍen, d isemmaḍen. Qqimeɣ azal n uzgen n ssaɛa. Après, ffɣeɣ-d. Qli. Jebdeɣ-d agertil-nni, ad qqimeɣ dagi. Argaz lɛali ixeddem akk iblaḍen akk tikka deg lqaɛa. Daxel n waman-ina, wakken akka d-ayen ssaɛa akka gina, ilaq ad iqqim i tesmeḍ, ad t-neǧǧ daxel n waman-ina. Yalla, sin. Ula d yiwen uxeclaw ulac-it. Ha? Acu d-nesɛa? Wa tsebbeḍ akken? Ha? Ad rreɣ iman-iw ma tizama ur ẓriɣ ara, ha? Acu akka d-nesɛa? Ad nesɛa. Ur tebɣi ara akken ya. Ixẓer tamqlit, tamqlit-nni xedmeɣ akken spécial, nsewway-d seg berra. Kan d'ailleurs terɣa akk ḥukka, ḥukka, tura sik. Ɛeddan zgi lɣaci ar dagi. Ɛeddan-d, en fait, dagi d akal privé. Yettma interdit normalement et tout. Après, nnan-ak ilaq ara ad tceɛlem times et tout. Après, nnan-ak zeɛma k-id une nuit neɣ deux nuits, maɛlic. Mais ḥda teqqimemt dagi, ad tesquatim dagi, mais xaṭi. Atni, sken-d aman amek i d zedgan. Zemreɣ ad ten-sweɣ? Tagi, xaṭi ma rekmen. Ur zhiɣ ur friḥeɣ, lar nezha. Donc, aql-aɣ ad nsew timellalin. Timyayin. Timellalin en plein air, tigad-agi. Tigad-agi, mačči d timellalin, ḥemmleɣ, ur ssiɣeɣ anda d-aɣeɣ timellalin nniḍen. Ḥemmleɣ tigad-agi en plein air. Ad sewweɣ. Ad sewweɣ, acḥal ad sewweɣ? Ad teččeḍ keččini neɣ xaṭi ḥeqqa? Xdem-d si ssaɛa 3 yemken, 3 yemken. Atah. Ẓer asen-texmeṛ cwiṭ lmelḥ i wakken ad d-rkem rapide neɣ xaṭi. Donc, ad wen-d-sfehmeɣ kan yiwet lḥaǧa ɣef tmellalin. Donc, tmurt, wellah ma ẓriɣ lɛefsa-agi ma tella neɣ xaṭi. Acu kan d-kkreɣ. Tebɛed zeɛma tella suivi. Ur ẓriɣ ara, non, bon, kik taddart-iw nesnuzuy kan, après, ur ẓriɣ ara deg les villes timeqqranin et tout, ma yella wannect-agi neɣ xaṭi, ma truḥem ad d-taɣem timellalin, tettafem soit ad ketben en plein air, neɣ ad ketben, amek i s-qqaren akken tura, ttilint deg le sol, tiyuzaḍ yettɛicin akk deg le sol, neɣ en cage. Plein air, neɣ, amek i s-qqaren akken tura, neɣ en cage. Neɣ tigad-agi-na en cage, tsemma deg la cage, tigad-nni qqaren-asent les œufs frais. Les œufs frais kan akka i d awen-d-xedmen. Donc après, sɛant toujours les numéros. Tesɛiḍ deg 0 alamma d 3. Donc 0-nni d tigad yelhan mliḥ mliḥ. En plein air. Lhant mliḥ mliḥ. Sin, bof bof. Tayaziḍt n berra. Tlata, d tigad-nni tiyuzaḍ-nni la cage, ur ttwalint tafat, ur ttwalint trisiti, ur ttwalint akken asent-kan ar din asent, ur ttḥerrikent, ur walu. Donc lɛalent kan msakit i usefrurax. Hatah, donc settent l'aliment, settent mačči kif kif. Donc atah, nekkini j'essaye toujours ttawiɣ-d tigad-agi, ɣas ɣlayit ciṭuḥ, mais bon, lbenna-nsent ṣṣeḥ kan, neɣ ala yargaz. Ur tmayelt ad deg-went kan akken ḥmant, ad s-txedmeḍ cwiṭ n lemleḥ, s tiqit n zzit, ad tent-teččeḍ d asfeɛfeɛ. Tura akka gina, am akken bɣiɣ ad s-xedmeɣ akka, spa! Sefhem-asen kan d acu d-tawiḍ akk zdaxel uḍellaɛ-agi-inem. Aḍellaɛ? Toujours sɛiɣ tabbaṭ-agi. Tagi déjà d acu-tt? Neɣ ḥbes. Bdiɣ deg tebbaṭ-agi. Tabbaṭ-agi ggareɣ deg-s lemwas, tijeɣlin, tiferciḍin. Ttaddameɣ deg-s ciṭuḥ les sacs, les sacs poubelle, les sacs-agi-na, l'exemple, d imectataḥ. Donc, ma bɣiɣ akka ad ffreɣ lḥaǧa s-yes. D imectaḥ neɣ d imectataḥ? D imectataḥ. Dagi ttawiɣ deg-s iṭercunen. Dagi ggareɣ kan les infusions, urgaz lɛali, d tid i d-ddmen yeɛni. Sasɣ-asent-id dagi. Dagi-na sɛiɣ tagi daɣen, tagi. Tcekkarin-agi akkit. Dagi ttawiɣ-d tiḍebsiyin. Rnuɣ-d les jetables en cas où. Ttawiɣ-d zzit. Wacu d zzit uzemmur-agi? Ibehlal. Agi, yella deg-s lhar d yexleḍ. Neɣ aṭas d ibehlal. Xeddmen ara kagi, awa, xaṭi. Tagi sɛiɣ sskeṛ, lqahwa. Ass-a d tamuẓiṭ-nni ttawaklen ar uzemmur. Lemleḥ, les gobelets. Tagi d tameqlit-nni i nettawi mi netteffeɣ. Ta d'ailleurs akk amek i tuɣal, sewweɣ deg-s ula sufell tmes. Atah. Wagi d aɣummu n tgamilt. Tagi d la prise. Wagi d aṭercun. D aṭercun deg usfaḍ, akkagi ma tmesxaɣ lḥaǧa nezmer ad tt-nesfeḍ. Akka tabbaṭ-agi-nneɣ. Atah. Ad tt-nesfeḍ neɣ ad tesfeḍ? Ad tesfeḍ neɣ ad tesfeḍ, kif kif. Ma daxel-agi-na, daxel-agi nxeddem-d leḥwayeǧ yellan frais. Sac à dos-agi déjà. Décathlon. C'est toujours xedmeɣ tigad-agi-na au congélateur, ččureɣ tigad-agi. Neggar-d leḥwayeǧ deg-sent frais, hata. Aman, sṭučč-d kan aman. Dagi la salade-nni texmeɣ akken ṣṣbeḥ-agi. D'ailleurs, après ad partageɣ la recette-ines, la salade llubya. Dagi d azemmur, aman, hatah, mi walaɣ ak lḥaǧa dagina. Ǧǧiɣ-tt deg uplakar, ffreɣ-tt, rriɣ-tt deg. Ad tt-nečč deg yiḍ-agi. Leɛmer ur teččeḍ ssufra-inu. Ad zeɛfeɣ, ad ttruɣ. Yala ulac dagi yemma-inu. Sɛiɣ kan iman-im taqruḥt mecṭuḥ. Hatah. Ayagi. Aya. Ṣaḥit, tanemmirt i ma. Ṣaḥit, lefṣur-agi-inem. Tanemmirt. Ad yefreḥ urgaz lɛali. Yeɣli-d ṭṭlam ugadeɣ. Yal win i d-iɛeddan akken nnan-ak ttɛeddin-d les sangliers. Ugadeɣ sliɣ, on est des Kabyles ad d-inin, eh ben, ça tombe bien. Ou les Kabyles. Amek ihi? Acu ara tiniḍ akk? Ṭri xedmeɣ-d imensi. Usiɣ-d déjà umkan-agi, nekkini, nniɣ-am-t-id. Kečč d Mustafa. Nekk Mustafa d Yuba. Ufiɣ-d, nniɣ-am-d, ufiɣ-d, amek ad d-sfehmeɣ, axaṭer lɣaci d-yusan ar dagi, mačči d lɣaci n, lɣaci d-yusan ar dagi, wigad i yettasen ar dagi, squattin dagi pendant une semaine, 2 semaines. Dimi lɣaci kerhen ad d-afen bab n wakal-agi. Dimi ɣ-d-iseqsa zgelli, yenna-yaɣ-d acu ara teqqimem dagi. Ma un jour, 2 jours, akken. Yenna-yas nekkni un jour. Xaṭer ass-nni mi akken d-usiɣ nekkini, nufa-d dagi waḥed trois familles s warraw-nsen, qqimen dagi s uqjun, akken yakk. Waḥed une semaine akka i qqimen dagi. Donc, à un moment donné, ifuḥ akken, yelha ara. Kif yeɣli ṭṭlam ugadeɣ, qessam-nwen. Acu tugadeḍ? Ẓriɣ ara, ur nnumeɣ ara. La première fois ṭṭseɣ deg berra. Seg iɛǧeb-iyi-d lḥal, meɛna mi d-wwḍeɣ, ttezli uzzleɣ ɣer wasif-ina. I tmurt-nni leɛmer ad teṭṭseḍ sufella la dalle? Oui, mais mačči kif kif. La dalle aql-ik deg uxxam. Aql-ik di berra. Tḥusseḍ déjà ciṭuḥ aql-ik mi di berra. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ ay argaz lɛali. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit i wacu? Ṣaḥḥit Rebbi ssneɣ, même pas mačči deg Fransa i lliɣ, ur ẓriɣ akk ur d-lliɣ akka tura akk. Ma mačči Fransa anda mi? Ha? Tḍebbeq lih akka deg walbeɛḍ les îles, zeɛma akka et tout. Ɣas tqendurt-iw n Leqbayel ɣef yiman-iw. Yebbuḥra lḥal. Ah, qrib ad taḍsa, tmeɛq uzemmur. Ẓay d ackit. Tickarin i d-nniḍ akken seg wacu-tent, ma d timestaṭaḥin neɣ amek? Ugar d uzgen tqerṣet. Mi ẓemar taqerṣet i lavuka-yagi, atah. Sxem akka direct ar la glacière-ina. Ar la glace-ina, ur teqqim akken. D ayen wwant. Ah, les choses simples de la vie. Wagi d asac poubelle, bien sûr, ur nettaǧǧa ara la poubelle-nneɣ dagi deg lqaɛa. Atah, ma wen-d-hedreɣ kif leḥwayeǧ, atni d sac poubelle. Ma nečča deg berra-nneɣ, toujours nettḍeqqir-iten anda i ilaq. Ur nettaǧǧa ara kan akka deg berra. Aya. Ka ḥemmleɣ timellalin. Akken akken ḥmant, stexmeɣ lemleḥ, tteqqat n zzit. Kan ili léger. Ma yusa-d sanglier ad nerwel. Tettakeḍ tizgilin. Tettmuquleḍ deg gauche droite. Sɛiɣ ara tanumi. Ah, smeḥ-as kan i waman-agi. Dayagi. Serreḥ i waman ad lḥun. La tarbaḥt-iw ad tḍeyyeɛ. Ay aɛessas n tala, aql-iyi deg rḥala. Ul-iw imenna-d tamurt, zzher-iw yenna-d ala. Atan urgaɣ iman-im. Deg unebdu d isemmaḍen. Trnalala. Meskint, inɣa-tt lxuf mliḥ, mliḥ, mliḥ. Teɛmiḍ-iyi-d s lambani. Wacu twalaḍ deg wadeg-iw? Kuku da, seg lina lli sxedmen akka, yettmuqul akka d wakka, tt-iɛǧeb-as lḥal, nekkini akka tt-ttreṭṭireɣ. D acu ara k-d-nniɣ? Lɣaci temmut leḥḥun à pied akk i tudrin normal. Ttaggaden ara akk zik les terroristes, leḥḥun normal. Yella kra mmagren-tent-id, ɛni d terroristes i ugadeɣ? Mmagren des touristes normal, kenwi dagi ad tugadeḍ. Ɛni d annect-agi ugadeɣ? Ɣas angli kkaten kan tthummun. Ad awḍen ar deg la tente akka xedmen. Xaṭi, meḥsub. Meḥsub d acu? Xaṭi, les sangliers, d acu neɣ xaṭi. Rriḥa-nneɣ akka tura sraḥen-tt-id de loin, de loin, loin. Ur ttruḥun ara. Ur ttruḥun ara. Sûr. Netta ṭṭsen-as. Ḥada teṭṭseḍ uqbel ad ṭṭseɣ. Mi ṭṭseɣ, dayen ṭṭseɣ, teṭṭseḍ. Ah, ugadeɣ. Yeɛni, c'est beau, ur ttskiddibeɣ ara fell-awen, yecbeḥ. Tani d itran, yeflali-d igenni. Ttbanen-d yitran. Donc, ça va. Ad nɣenni. Ah, tagiṭart ur tt-id-tewwiḍ ara. Deg ṭumubil. Ça tombe bien, avec 15 minutes. 15 minutes à pied, 15 minutes. Ah, nusa-d après ki d-neqqim acḥal, après netta yuɣal yuki-d deuxième mi-temps. Stressiɣ. La, ur d-skiddibeɣ ara fell-awen, ur stressiɣ ara mliḥ mliḥ, mais c'est juste une question d'habitude. Ur nnumeɣ ara, ha-t-a. D lḥaǧa tamaynut ɣur-i akka-gina. Est-ce que wen-d-rreɣ s lexbar? Nniɣ-as deg akka ṭṭseɣ s les baskets. Mini kra yella tarewla tebleɛ bab-is. Allez. Safi ki teǧǧa normal, amek zeɛma, mi wacu kemmini ur zmireɣ ad ttekleɣ fell-am. Tarwiḥt-iw, mačči kif kif. Kečči netta iteddu am tfirɛeqs. Imagine zeɛma tehlek-aɣ, qrib dagi, safi ad trewleḍ normal. Ay d-kkseɣ les baskets-nni, ad ten-sselseɣ i keččini. Nekk ad lseɣ les claquettes-ik. Ki tura lhedra kan yeshel. Ayɣer, ayɣer? Xaṭer tura, kemm i t-id-yennan akka tura. Ad lseɣ les baskets. Timellalin rɣant, nekk i tent-id-sqecren. Ur yezmir ara ad tent-isseqcer. Baba, ad k-id-zenzeɣ tura. Ah, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ kemm i ufus-im waḥed 10 secondes, nekkini 3 secondes kan yekfa. Tesɛa tannumi tessewwayeḍ, c'est normal. Acu tesɛiḍ tannumi tettazzaleḍ, normal. Tura ẓriɣ belli ma yella wacu yeḍran, ad trewleḍ normal. Ma yella kra i yellan, ẓiḍ anda ad nerwel, ad nerwel ar daxel n waman. Awa. Tsemma kik dayen tḥerceḍ, kif ay d-nniḍ. Ɣala. Ulac, ulac, ulac. Hey. Ah, berka. Axwa. Donc, acu m-d-iniɣ, ar azekka ṣṣbeḥ. Ar azekka deg lehna ma yekteb Rebbi, slet kan. Ẓer ma teslem deg la vidéo neɣ ala. Aman, lḥul, ad nweḍ ɣer sanglier. Ẓer ma tecmeɛ akka gar daxel-agi, ferḥeɣ ciṭuḥ. Am akken ḥusseɣ-d iman-iw je suis en sécurité. Xlaṣ, ɣelqet-id bien. Ad ken-d-ikeččem ara uzrem, ad ken-d-ikeččem ara ubeɛɛuc. Acu nettwali deg ṭṭaq? La villa. Ttban-d yitran, ah. Asif ileḥḥu. Toujours kan ur d-iḍewren. D afelleq. Iḍ ameggaz.